Hirap si amigo Justin, no? Lah, siguro kayo. Ka. Ayan amigo, yung mga nagpormahanan. Oh, laka. Lah, lamay, bukat tayo. Dako, siguro kayo na. Laka. Turus eh. Lah, laki nito amigo. Yung pain nila amigo. Ayan, kunti na lang. Turay. Laka. Lah, sabay. Lah. Grabe. Grabe. Lah. Ito doon na. Diyan sa batuhan. Sabay. Lah. Grabe amigo. Ayan si amigo Liwan. Lah, kita ko. Lah, ayun amigo. Lah, yan ang laki. Laka. Allah. Grabe.